Hola, ¿qué tal, gente? ¿Cómo están? Si no me ven porque para ver vamos a reaccionar a Rollo Ser de Yola Aventuras. Like si quieren que los aventureros lo vean. Ya. Wow. La primera vez que le reacciono. La broma de Mariana Esteban Sara. La pelea. La pelea que tuvieron falsa. Para Panda y Nando. Uy. ¡Beso! ¡Beso! Creo que esa fue una broma o no de su cumpleaños de Nando. O no sé si fue real, no me acuerdo. Lo típico que dice Panda. Bueno, eso es todo. Yo le califico un 10/10. Adiós. Nos vemos en la próxima.